Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, murid-murid yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah, pada hari ini kita berkesempatan untuk meneruskan pembelajaran kita pada hari ini. Jadi insyaallah bab kita pada hari ini adalah pada bab 15. Tajuknya adalah beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tajuk ini tajuk yang sangat-sangat penting sebab dia berkaitan dengan asas kita sebagai seorang Islam. Jadi sebelum kita meneruskan pembelajaran pada hari ini, pastikan murid-murid semua mengeluarkan buku teks masing-masing. Buka pada muka surat 81. Itulah bab 15. Tajuknya beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, insyaallah kita teruskan kepada page yang berikutnya. Baik. Sebelum kita masuk kepada perbincangan yang lebih lanjut tentang bab ini, Ustaz akan menyebutkan objektif pembelajaran. Objektif ni apa? Objektif ni adalah apa yang akan Anda belajar dalam bab ini. Maksudnya 3 perkara yang tertera di bawah ini akan kita bincang, akan kita kupas dalam page-page yang berikutnya insyaallah. Baik, yang pertama adalah objektifnya adalah maksud iman dan rukunnya. Yang kedua, beriman pada Allah. Yang ketiga, ciri dan kesan beriman pada Allah SWT. Jadi 3 perkara ini yang akan Anda belajar dalam pembelajaran kali ini insyaallah. Baik, kita pergi kepada page yang berikutnya. Objektif pertama. Yang pertama adalah maksud iman dan rukunnya. Sebelum ini selalu kita dengar orang akan bagi tahu berimanlah pada Allah. Kita mesti menambahkan iman pada Allah. Wahai kawan-kawanku, berimanlah pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi, apa sebenarnya maksud iman nih? Baik. Iman dari sudut bahasa adalah, dari sudut perkataannya adalah membenarkan. Membenarkan. Itu dari sudut bahasa kalimahnya. Baik, dari sudut istilah, membenarkan dengan hati. Membenarkan dengan hati, maksudnya mengiyakan dengan hati, mengakui dengan hati. Seterusnya, mengaku dengan lisan. Apa yang dirasakan oleh hati itu dilafazkan oleh lisan, mengaku dengan lisan, disebutkan oleh lisan, dan beramal dengan anggota badan. Tidak cukup dengan lisan, diterjemahkan pula dengan anggota badan, itu perbuatan badan. Membenarkan dengan hati, mengaku dengan lisan, dan beramal dengan anggota badan. Itulah dia maksud kepada iman dari sudut istilah. Tidak paham lagi? Kita pergi kepada page yang berikutnya. Tadi kita telah pun mendengar ataupun belajar tentang iman dari sudut bahasa secara perkataannya, seterusnya dari sudut istilah. Dan untuk ini pula adalah iman dari sudut agama kita, iman di sisi agama kita. Apa yang dimaksudkan iman di sisi agama kita? Baik. Iman ataupun beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa maksudnya? Membenarkan dengan hati bahwa Allah Subhanahu wa taala Maha Pencipta. Apa yang dibenarkan oleh hati, apa yang disebutkan oleh hati, apa yang diiyakan oleh hati, apa yang diakui oleh hati, hati ini mengaku bahwa Allah Subhanahu wa taala Maha Pencipta. Step pertama untuk beriman adalah dengan menggunakan hati. Itulah mengiyakan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala Maha Pencipta. Seterusnya apa? Pemilik dan pentadbir alam ini. Dan hanya Allah Subhanahu wa taala yang berhak disembah.
inilah yang diiyakan oleh hati, inilah yang diakui oleh hati. Itu step pertama. Step kedua untuk iman pada Allah Subhanahu wa taala adalah keyakinan ini dikuatkan dengan pengakuan lisan. Tidak cukup dengan kata-kata hati, diiyakan oleh hati, tetapi juga dikuatkan dengan pengakuan lisan, diterjemahkan dengan ucapan, diterjemahkan dengan perkataan, dikatakan ataupun diucapkan oleh lisan. Apa yang diucapkan oleh lisan? Diucapkan oleh lisan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala Maha Pencipta, lagi Maha Pemilik, lagi dan Maha Pentadbir alam ini. Dan juga lisan mengucapkan hanya Allah Subhanahu wa taala yang berhak disembah. Itu adalah step kedua untuk beriman pada Allah Subhanahu wa taala. Adakah sudah cukup dengan lisan? Belum lagi. Ada satu step lagi untuk menjadikan iman kita pada Allah ini sempurna. Itulah apa? Dan disempurnakan dengan kekuatan kepada suruhan dan larangan Allah Subhanahu wa taala. Diterjemahkan dengan apa? Diterjemahkan dengan suruhan dan larangan, maksudnya diterjemahkan dengan perbuatan badan. Diterjemahkan dengan fi'il badan kita. Apa suruhan Allah Subhanahu wa taala? Suruhannya adalah sembahyang, puasa, zakat, menghormati bapa, menghormati guru, menghormati sesama manusia. Inilah yang dilakukan. Dan juga larangan kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa larangan Allah? Larangannya antaranya mencuri, mengumpat, berbohong, bergaduh dan sebagainya. Maka apabila dia melakukan, orang ini melaksanakan semua suruhan Allah Subhanahu wa taala dan juga meninggalkan semua larangan Allah Subhanahu wa taala, selepas dia mengakui dengan lisan dan selepas dia membenarkan dalam hati bahwasanya Allah Subhanahu wa taala Maha Pencipta, pemilik dan pentadbir alam ini, dan hanya Allah Subhanahu wa taala yang berhak disembah, maka sempurnalah iman seseorang kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi itulah iman pada Allah. Itulah maksudnya kita beriman pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi murid-murid yang dirahmati Allah sekalian, pastikan perkara ini diambil berat. Ini merupakan asas kita dalam agama. Itulah iman pada Allah Subhanahu wa taala. Baik, seterusnya kita pergi kepada page yang berikutnya. Murid-murid yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, iman pada Allah merupakan asas kepada rukun iman yang lain. Terdapat 6 rukun iman. Dan iman yang pertama adalah iman pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi iman pada Allah ini adalah asas kepada rukun yang lain. Tidak boleh daripada kita terus melangkaui iman yang pertama. Tidak boleh. Kena mendalami iman yang menjadi asas, yaitulah iman pada Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan rukun iman dalam hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ketika menjawab soalan Jibril alaihi salam tentang iman. Pada satu hari di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, malaikat Jibril datang pada Nabi dan bertanya kepada Nabi, "Akhbirni 'anil iman." Wahai Muhammad, beritahukan kepada saya, khabarkan kepada saya apa itu iman. Maka dijawab oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan tentang iman. Antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulih wal yaumil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa syarrihi. Rawahu Muslim. Apa yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwa kamu beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Tengok, iman pada Allah ini adalah iman yang asas, iman yang pertama sekali. Malaikat, kitab-kitab, rasul-rasulnya, dan hari akhirat, serta kamu beriman kepada ketentuan qadar yang baik dan buruk. Jadi dalam hadis ini diterangkan pada kita semua bahwasanya iman pada Allah ini adalah iman yang pertama sekali, iman pada
iman yang paling asas sekali. Nah, jadi iman pada Allah ini yang kita kena kuatkan dalam diri. Kita kena pastikan dia melekat dalam diri untuk menguatkan iman-iman yang lain. Baik. Kita lihat pula yang kedua, beriman pada Allah. Okey. Dalam unit yang kedua ini diterangkan kepada kita macam mana menguatkan, bagaimana menguatkan iman pada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, baik. Cuba tengok sebelah kiri paling bawah. Okey, Al-Quran mengajar manusia melihat dan berfikir tentang ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan ini mereka dapat menambah keyakinan terhadap kekuasaannya. Okey, terdapat banyak ayat Al-Quran yang menyeru kepada manusia melihat dan berfikir tentang ciptaan Allah. Untuk apa? Untuk menambah keyakinan pada Allah. Jadi salah satu cara untuk kita tingkatkan iman adalah dengan melihat semua ciptaan, semua kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala di sekeliling kita. Kita lihat di bagian atas ayat Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walillahi mulkus samawati wal ardi wa ma bainahuma yakhluqu ma yasha'. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Surah Al-Maidah. Apa maksudnya? Dan ingatlah bagi Allah Subhanahu Wa Taala jualah kuasa pemerintahan langit dan bumi serta segala yang ada di antara kedua-duanya. Dia mencipta apa-apa jua yang dikehendaki. Dan ingatlah Allah Subhanahu Wa Taala Maha berkuasa terhadap sesuatu. Allah Subhanahu Wa Taala yang mencipta dan memiliki alam ini sepenuhnya, dan hanya Dia yang berkuasa mentadbir. Oleh itu, kita wajib yakin bahwa Allah Subhanahu Wa Taala yang berhak disembah dan ditaati. Jadi, dalam ayat Al-Quran yang Ustaz bacakan tadi mengandungi peringatan-peringatan kepada kita bahwasanya Allah Subhanahu Wa Taala lah yang mencipta dan memiliki alam ini sepenuhnya, dan hanya Dia yang berkuasa mentadbir. Allah ciptakan langit dan bumi, Allah ciptakan bukit bukau, Allah ciptakan sungai, dan Allah Subhanahu Wa Taala ciptakan diri kita sendiri. Dan Dialah yang berkuasa mentadbir alam ini. Kalau kita lihat pada hari ini hujan turun dengan lebatnya, siapa yang turunkan? Yaitulah Allah Subhanahu Wa Taala. Pada waktu pagi bila kita bangun, matahari muncul. Dan matahari terbenam pula pada waktu petang. Siapa yang buat? Hanya Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Tuhan yang membuat semua ini adalah Tuhan yang berhak untuk disembah dan ditaati. Berhak untuk kita patuh dan akur pada perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagaimana firman Allah Subhanahu Wa Taala, tengok pula sebelah kanan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuh. Surah Al-A'raf. Maksudnya, wahai kaumku, sembahlah Allah Subhanahu Wa Taala. Tiada Tuhan bagi kamu selainnya. Ini adalah kata-kata para nabi, kata-kata nabi kepada kaumnya. Suruhan untuk menyembah Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu jugalah kita. Itulah kita menyembah Allah Subhanahu Wa Taala, karena Allah Subhanahu Wa Taala sahaja yang berhak disembah dan ditaati. Jadi inilah isi penting kepada unit yang kedua ini, yaitulah bagaimana kita meningkatkan keimanan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, seterusnya kita pergi kepada page yang berikutnya. Oke, untuk unit yang ketiga berbicara tentang ciri dan kesan beriman. Oke, itulah ciri-ciri orang beriman, tanda-tanda orang beriman. Sebenarnya ada tanda-tanda orang beriman. Dan sudah pastinya orang yang beriman ini akan ada kesannya, akan ada hadiahnya, akan ada perubahan pada dirinya. Oke, baik.
Kita tengok ciri-ciri orang beriman yang pertama. Oke. Yang pertama adalah takut pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kesannya adalah yang pertama, mengabdikan diri kepada Allah. Bila timbul rasanya takut dalam diri, dia sentiasa abdikan diri pada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua, dia sentiasa melakukan keikhlasan apabila melaksanakan ibadah. Sebelum ini dia tidak ikhlas, selepas dia takut pada Allah, dia mula mempelajari tentang kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, melihat ciptaan-ciptaan Allah Subhanahu wa taala, timbul dalam dirinya rasa takut, maka selepas itu dia ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala apabila melakukan semua amal ibadah. Yang kedua, mengesahkan Allah Subhanahu wa taala dalam semua jenis ibadah. Oke, kesannya adalah orang itu sentiasa menjauhi kemungkaran. Dan kedua, sentiasa bertaubat pada Allah Subhanahu wa taala atas dosa dan kesalahan yang telah dilakukan. Yang ketiga, kecintaan yang mutlak kepada Allah Subhanahu wa taala, kecintaan yang tiada duanya. Kecintaan yang tidak diduakan oleh perkara yang lain. Kesannya adalah dia sentiasa yakin pada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua, ikhtiar dan tawakal pada Allah Subhanahu wa taala. Baik, yang seterusnya, yang keempat, ciri yang keempat adalah mengisahkan Allah Subhanahu wa taala dengan berdoa, bertawakal, dan berharap. Jadi sebagai seorang yang beriman, perbuatan seperti ini, berdoa, bertawakal, dan berharap, sepatutnya sentiasa kita buat. Sebab perkara ini menandakan kita mengesahkan Allah Subhanahu wa taala, menandakan kita sangat bergantung harap kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa akan berlaku? Apa kesannya pada sifat seperti ini? Yang pertama, akan taat dan patuh pada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, berkorban demi ketinggian agama. Ya, jadi ini adalah ciri-ciri orang beriman. Oke, dan juga kesan beriman. Jadi murid-murid semua, sila pastikan ciri-ciri ini ada dalam diri kita. Kalaupun tidak ada, coba pastikan kita coba menanam ciri-ciri orang-orang beriman ini dalam diri kita. Sebab iman inilah yang akan menyelamatkan kita di dunia dan di akhirat. Iman inilah akan yang menyelamatkan kita daripada azab dan api neraka Allah Subhanahu wa taala. Siapa lagi yang kita mau bergantung harap melainkan Allah Subhanahu wa taala? Siapa lagi harapan kita untuk kehidupan yang lebih baik di alam sana melainkan Allah Subhanahu wa taala? Kita sebagai orang Islam langsung tidak ada pilihan. Pilihan yang ada hanya menambahkan iman pada Allah Subhanahu wa taala supaya kita mendapat rahmat dan ganjaran syurga di sisi Allah Subhanahu wa taala dan kehidupan yang baik apabila kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi murid-murid yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, diharapkan apa yang kita dapat pada hari ini dapat menambahkan keimanan pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi salah satu juga cara untuk tambahkan iman adalah dengan sentiasa mendengar perkara-perkara keagamaan. Salah satunya juga adalah dengan jalan pendidikan, yaitulah belajar sebagaimana yang Anda buat sekarang. Jadi moga-moga apa yang kita belajar pada hari ini dapat menambahkan amalan, dapat menambahkan iman pada Allah Subhanahu wa taala untuk menyelamatkan kita di dunia dan di akhirat insyaallah. Ini sahaja, kita akan bertemu lagi pada pembelajaran di masa akan datang. Aku qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.